Pikobet pertanian ring Bali, wiwilanipun santukan petani kirang pangweruhanipun indik pengelolaan pertanian. Salami puniki, petani kantun akéhan nglaksanayang pertanian tradisional. Petani ring Bali akéhan kantun nglaksanayang pertanian tradisional saha nénten uning ring ilmu pertanian, pemasaran wiadin teknologi. Sangkaning punika, pertanian ring Bali nénten nyihnayang panglimbak sané becik, napi malih pertanian sayan katilarin antuk para yowana. Silih tunggil petani sané sampun mapikolih wantah petani saking Désa Tajun Buléléng, Madé Arnaja. Dané ngaptiang mangda pemerintah ngicén pendampingan saha ngicén tuntunan ka désa-désa mapaiketan ring pemasaran, teknis budidaya wiadin pasca panen. Petani akéhan kantun tradisional saha akéh nandur tetanduran sané nénten akéh kabuatang ring pasar mawinan pangargaipun murah. Sangkaning punika, pemerintah kabuatang mangda nyelehin indik varietas tanaman sané akéh kabuatang ring pasar, sané pinih mabuat wantah ring pemasaranipun. Iya, karena ini kan informasi kurang buat mereka kan. Sekarang dia pun masih bingung, saya harus nanam apa yang bisa saya bawa ke pasar. Dan ini menjanjikan untuk saya ke depan, bagi petani saya itu bisa maju. Dengan saya bertani, saya menanam jenis tanaman seperti ini terus bisa berkembang. Ada pembelinya. Ada ya, karena yang tahu itu kan pihak pemerintah lebih banyak tahu kan. Di sanalah peran pemerintah. Iya, pemerintah sangat kita harapkan perannya. Jadi pasar mereka bisa anu, oh ini loh pasar gini, tanam yang jenis ini. Nah, terus pemeliharaannya seperti ini. Itu. Supaya umpamanya punya kualitas tanam mungkin organik lebih banyak di, walaupun masih tetap pakai kimia sedikit. Tiosan ngaptiang panyarengan saking pemerintah, Madé Arnaja ngaptiang ring Fakultas Pertanian universitas-universitas ring Bali, nyaringin ngwantu para petani, mawinan prasida nincapang kasukertanipun. Riasa, Bali TV.